tansah dipun rahmati saha dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping sepisan monggo sareng-sareng kula nyan sami tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dumugi wekdal titi wanci menika dinten Ahad tanggal 13 November kalih ewu selangkung bertepatan tanggal 9 Jumadil Akhir 1427 Hijriah. Kula nyan sami dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala nindakaken salat subuh kanthi berjamaah kalajengaken lenggah sates wekdal ndereki wontenipun pengaosan rutin saben dinten Ahad enjang. Mugi-mugi rawuhipun Bapak Ibu sedaya wonten kesempatan enjang menika estu ndadosaken wasilah kesaenan kula nyan sami dipun dadosaken dening Allah Subhanahu wa taala tiang-tiang ingkang tansah dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan monggo sareng-sareng kita dadosaken aktivitas ngaos utawi kegiatan sanesipun menika nyerantos mlebetipun wekdal salat saklajengipun. Miderek setunggalipun hadis ingkang dipun sebataken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring pangandika pilih amal-amal ingkang badhe menghapus kesalahan-kesalahan lan ugi mengangkat derajat-derajat menika antawisipun ingkang kaping sepisan isbaghul wudu indal makarih, menyempurnakan wudu di saat-saat sulit, misalnya di saat dingin, di saat panas. Lah menika kawontenanipun sulit kula nyan sami tetep menyempurnakan wudu. Nomor kali kasratul khuta ilal masjid, memperbanyak langkah menuju masjid. Nah, niku mboten ateges langkahe terus dicilik-cilikke ben akeh nggih biasa mawon, ananging sering-sering menghadiri salat berjamaah wonten ing masjid. Mboten terus mangke langkah-langkahe mung sithik-sithik. Lah ngopo kok alon-alon ben akeh langkahe. Akhiripun dugi masjid pun rampung misalipun nggih. Ingkang nomor 3 inggih menika intizarus shalah ba'da shalah, menunggu salat setelah dilaksanakannya salat. Kula nyan sami sampun sareng-sareng nindakaken salat subuh. Nah, aktivitas ingkang kula nyan sami lampahi sasampunipun salat subuh termasuk pengajian kados enjang menika samangke mbok menawi wonten ingkang badhe napa nggih njagong umpamanipun utawi arisan utawi goes utawi napa. Lah sedaya kala wau sejatosipun namung sampingan. Sing paling inti niku napa? Menunggu datangnya waktu salat zuhur. Sabibaripun nindakaken salat zuhur sedaya nglampahi aktivitas sae menika istirahat utawi ingkang sepuh-sepuh momong putu mbok menawi ingkang tesih enem nggih nglajengaken nyambet damel lan sak piturutipun. Nah, aktivitas kala wau sejatosipun namung sampingan. Ingkang paling inti inggih menika nunggu nggih nengga mlebetipun wekdal salat asar. Sasampunipun asar nggih mekaten, sasampunipun maghrib nggih mekaten, sejatosipun namung nyerantos mlebetipun wekdal salat saklajengipun. Nah, niki termasuk amal ingkang saged menghapus kesalahan lan mengangkat derajat. Para bapak, para ibu, jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, enjang menika insyaallah sareng-sareng kita sedaya badhe tadabbur setunggalipun ayat ingkang ayat menika kaserat wonten ing surat Al-A'raf ayat 22 kalih 23. Surat Al-A'raf ayat 22 kalih Allah ngendikaken walladzina amanu wa amilus solihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Adapun orang-orang yang beriman dan beramal soleh la nukallifu nafsan illa wus'aha,
kami tidak membebankan sesuatu di luar batas kemampuan hamba-hambanya. Maksudipun Allah mboten membebankan setunggalipun perintah di luar batas kemampuan hamba tersebut. Ayat menika menawi dipun sebataken wonten ing tafsir Nukatsir nggih. Lamma dzakara ta'ala halal ashqiya atfa bi dzikri halis suada. Derengipun ayat menika Allah nyebataken keadaan orang-orang yang kufur kepada Allah, orang-orang yang ingkar kepada Allah, termasuk konsekuensinya dan akibatnya. Salajengipun wonten ayat 23 Allah menyebutkan kondisi orang-orang yang beriman. Orang yang beriman dan beramal soleh, Allah tidak membebankan sesuatu di luar batas kemampuannya. Niku sikap Allah kepada kita. Menawi sikap kula njen sami terhadap dawuh-dawuhipun Allah niku kedah menjalankan perintah Allah semaksimal kemampuan kita. Menawi Allah datang kula njen sami la nukallifu nafsan illa wus'aha. Menawi kula njen sami dateng Allah kedahipun kados ingkang Allah ngendikaaken wonten surat At-Taghabun, fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kepada Allah, laksanakanlah perintah Allah mastata'tum. Mastata'tum niku menawi dipun pirsani wonten ing terjemahan artinya semampu kalian. Nah, semampu kalian utawi semampunya nyun sewu kadang-kadang dimaknai dengan pemaknaan ingkang kirang tepat. Semampumu dadose saisomu. Saisomu maksudnya sak longgarmu. Sak longgarmu terus sak selomu. Mboten ngoten niku. Nggih, maca Quran ya yen longgar. Mboten ngoten niku tapi dilonggarke untuk membaca Al-Qur'an. Salat berjamaah ya yen enek wektu. Mboten yen enek wektu tapi memang diselake dilonggarke untuk sholat berjamaah. Termasuk infak umpaminipun. Nah infak niku terus pripun? Ya yen turah. Napa yen duwe? Yen turah. Mboten ngoten niku tapi diturahke memang untuk berinfak. Nah, mastata'tum artosipun batas maksimal kemampuan kita. Nek awake dhewe niku mampu mengangkat beban 10 kilo. Paling boten kula njen sami anggenipun nindakaken mastata'tum niku angkat beban nggih 9,5. Napa 8 kilo. Mboten kok ngangkat beban mung 2 kilo niku jenenge gampangke banget to niku. Nah, jadi kalau sikap Allah kepada kita adalah la nukallifu nafsan illa wus'aha. Memang seperti itu. Salat harus berdiri, kalau nggak mampu boleh dengan duduk. Nggak bisa lagi boleh dengan berbaring. Itu memang Allah kepada kita, kemurahan Allah, kasih sayang Allah kepada kita. Tapi kita dalam menjalankan perintah Allah laksanakan semaksimal kemampuan kita, batas maksimal. Nek awake dhewe ngangkate 10 kilo kok saged, nggih pun angkat 9,5 kilo paling tidak atau 8 kilo. Ampun ngantos namung sekilo napa 2 kilo. Nah, sasampunipun ngoten menika ulaika ashabul jannah. Mereka adalah orang-orang yang layak untuk masuk surga, hum fiha khalidun. Di dalam surga atau di jannah mereka kekal. Nggih. Nah, wonten ing ayat 23 dipun lajengaken wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, dan kami cabut ya apa yang ada di dalam dada mereka, di dalam hati mereka, min ghillin, berupa napa ghil niku artosipun rasa ndongkol, umpaminipun rasa iri atau dengki atau penyakit-penyakit hati kepada sesama niku. Penduduk surga perasaan-perasaan kados mekaten menika dipun cabut dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten penduduk surga kok iren karo kancane, mboten enten. Iren terus napa niku hasad ya, dengki ya, mboten wonten. Nek teng donya niki tesih nggih. Hasad niku nggih
tidak senang melihat orang lain senang, ya, dan senang melihat orang lain tidak senang. Wah, nek nonton wong liya seneng, kuwi malah ora seneng. Ya. Alah ngono tok ae. Ya. Tapi kalau melihat orang lain susah, malah senang. Jadi senang melihat orang lain susah dan susah melihat orang lain senang. Lain ku hasad ting dunya terjadi. Tapi kalau sudah masuk surga, wanda sudah dicabut semuanya oleh Allah. Tajri min tahtihimul anhar, di surga ya, di bawahnya mengalir sungai-sungai. Terus yang menarik nih Bapak Ibu, wa qalul hamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Mereka bersyukur, mereka berucap, ucapannya ahlul jannah niku napa to? Alhamdulillahilladzi hadana lihadza. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah kepada kami. Lihadza, hingga kami sampai di tempat ini, sampai di jannah ini. Wa ma kunna linahtadiya, dan kami tidak akan sampai di tempat ini, kami tidak akan sampai seperti ini laula an hadanallah, kalaulah Allah tidak memberikan hidayah kepada kami. Terus menawi Bapak Ibu asring midhangetaken kalimat muqaddimah ingkang kula waos wonten ing ajeng alhamdulillahilladzi hadana lihadza, itu sebenarnya kalimat syukur ucapan ahlul jannah. Awake dhewe ngucapke niku wis minangka latihan. Muga-muga sok men awake dhewe nggih saged ngucapke ngoten niku. Amin ya rabbal alamin. Nah, saking pentingnya hidayah Bapak Ibu, penduduk surga ini mereka mengembalikan kesuksesan itu kepada Allah. Coba, kesuksesan apalagi selain faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah, dijauhkan dari neraka, dimasukkan ke surga. Ini kan kesuksesan yang paling tinggi. Ya, faqad faza, sungguh telah sukses. Nah, ternyata mereka ini meskipun mendapatkan kesuksesan yang sampai puncaknya, mengembalikan bahwa kesuksesan itu atas hidayah Allah. Hadana lihadza, dan mengakui wa ma kunna linahtadiya, enggak mungkin kami dapat seperti ini laula an hadanallah, kalau bukan karena hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Niku mboten terus sak sampunipun dugi swarga ya pantes nek aku ning kene lah wong nek ben sujudku suwe. Mboten ngoten niku. Ya pantes aku ning kene ndek ben infakku akeh kok. Ya, mboten ngoten niku. Tidak mengembalikan kepada dirinya, tapi ternyata laula an hadanallah. Nah, Bapak Ibu, saking pentingipun hidayah, ngantos-ngantos kula jan sami dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala nyuwun hidayah niku dalam sehari salebetipun setunggal dinten nyuwun hidayah paling boten 17 kali dalam sehari. Saking pentingnya pun hidayah niku awake dhewe njaluk ting Allah sedina ping 17. Napa enten sing lebih penting dari itu? Cobi njaluk sedina ping 17 niku mergone saking napa pentingnya. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah karuniakan hidayah kepada kami. Niku saking pentingnya, lebih penting dari dosis minum obat. Ngombe obat niku sedina mung ping pinten to? Sehari 3 kali setelah makan napa sebelum makan. Lah nek nyuwun hidayah sedina ping 17, meskipun kadang-kadang awake dhewe pas njaluk niku ora patek krasa. Lah kok ora patek krasa pripun? Pas nyuwun hidayah maca ihdinas siratal mustaqim kadang kelingan warna-warna niku. Nggih mboten nggih? Kelingan warna-warna. Lah niki sampun dipun ngendikaken wonten hadis riwayat Muslim, bilih idza nudiya lis-shalah, jika dikumandangkan azan, adbarasy syaitan lahu durat, setan niku pergi lari sampai terkentut-kentut. Mergone ra ketok nggih, umpama ketok ngoten cah cilik-cilik do guyu kok. Lari enggak suka dengan suara napa? Azan. Ya, hatta la yasma'an nida ta'zin, sampai enggak dengar azan. Ya. Fa idza qudiyan ta'zin aqbala,
jika selesai azan datang lagi, ya. Hatta idza thuwiya bis shalah adbara. Ketika dikumandangkan iqamah, setan pergi lagi, ya, lari lagi, ya. Hatta idza qudiyat taswib aqbala. Setelah selesai dikumandangkan iqamah, setan datang lagi, ya. Kemudian yahtura bainal mar'i wa nafsihi yaqul lahu uzkur kadza wazkur kadza, menggoda, membisikkan orang yang sholat, ya, ingatlah ini. Maka sering kita kalau sebelum sholat niku kelangan kunci, golek ira ketemu. Begitu sudah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, oh iya ndek mau kae ning dhuwur lemari, ya, kayak malah ketemu kuncine. Atau sebelum sholat kita lupa dengan nama orang, pas ngobrol kali sedulure ngoten nggih, arep nyeritake napa ngoten, arep ngeling-eling ndek ben sing nulung aku kae sapa ya, wong gayam kae. Wah, lali sik anu sapa ya. Begitu ihdinas siratal mustaqim terus, oh iya Pak kae jenenge sapa kae Pak, langsung eling. Atau sampai kadang-kadang kita apa itu lupa berapa rakaat kita sholat. Nanti mengalami mboten ngoten niku. Nanti nggih iki jane piro to? Papat apa telu? Wah, akhirnya terus si papat apa telu mau ya. Kok ini telu. Tapi kok ini wis mau papat wae. Tapi kok kan piye ya wis telu wae. Akhirnya papat telu ya. Kayak terus niku nek imam, makmu nggih padha. Nggih. Iki mau piro to jane? Akhirnya terus lah itulah ya. Saking pentingnya hidayah, kita diperintahkan untuk meminta kepada Allah hidayah sehari 17 kali. Meskipun tadi ya kadang-kadang kita luput ya saat meminta hidayah. Nah, Bapak Ibu, terus hidayah ini ada berapa macam ya? Wonten ing sekalipun kitab Awwalu Marrah At-Tadabburul Quran niku dipun sebataken hidayah niku wonten 3. 3 macam hidayah. Ingkang kaping sepisan dipun wastani hidayah irsyad. Napa? Hidayah irsyad. Hidayah irsyad niku ingkang apa kados Allah ngendikaaken wonten surat Asy-Syura. Wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad memberikan hidayah ke jalan yang lurus. Nasihatnya Rasulullah kepada umatnya nalika semanten wonten Abu Jahal, wonten Abu Lahab, itu namanya hidayah irsyad. Kemudian peringatannya Nabi Musa kepada Fir'aun itu namanya hidayah irsyad. Nasihatnya orang tua kepada anak namanya hidayah irsyad. Peringatan kawan kepada yang lainnya itu namanya hidayah irsyad. Ananging hidayah irsyad menika ternyata mboten cekap nggih. Kula sami tasih mbetahaken hidayah ingkang nomor kalih. Injih menika hidayah taufik. Hidayah taufik menika hidayah ingkang namung Allah paringaken dhateng tiang-tiang ingkang dipun kersakaken dening Allah. Kados ngendikanipun Allah wonten surat Al-Qasas, innaka la tahdi man ahbabta. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad tidak bisa memberikan hidayah kepada siapa yang kamu cintai, walakinnallaha yahdi may yasha. Tetapi Allah memberikan hidayah kepada siapa yang dikehendaki. Hidayah yang murni pemberian Allah hanya untuk orang yang dikehendaki Allah. Meskipun kita ingin, kita cinta, kita menghendaki, tapi kalau Allah tidak menghendaki, ya tidak. Gampilipun ngoten niki supados saged dipun penggalih sareng-sareng nggih. Wekdal niki wau nggih. Sing krungu adzan subuh kira-kira kathah mboten? Kathah nggih, sing krungu niku kathah. Lah ingkang midhanget adzan subuh niku kabeh wong sing pikantuk hidayah irsyad. Wis krungu adzan subuh. Ingkang midhanget lajeng ingkang tindak masjid niku lebih banyak mana? Sing krungu tok napa sing krungu terus menyang masjid? Sing kathah sing pundi niku? Kathah sing krungu tok nggih. Sing krungu terus tindak masjid niku lebih sedikit
Jadi yang dengar terus berangkat ke masjid, itulah yang dapat hidayah irsyad dan hidayah taufik. Gampilipun ngoten niku. Alhamdulillah, mugi-mugi kula nyan sami menika kalebet tiyang-tiyang ingkang pikantuk hidayah irsyad ugi pikantuk hidayah taufik. Ada orang yang secara keinginan pengen banget berangkat ke masjid setelah mendengarkan azan, tapi kondisi fisiknya tidak memungkinkan. Ada kemauan tapi tidak ada kemampuan. Ada yang fisiknya itu kuat banget tapi orang tekan masjid, mergone tidak ada kemauan. Kemampuan ada, tidak ada kemauan. Atau kemauan ada, tidak ada kemampuan. Lah yang dapat hidayah taufik itu ya ada kemauan, ada kemampuan. Niku nomor kali. Nggih. Ingkang nomor 3 niku ingkang dipunwastani hidayah tasbit. Nggih. Hidayah tasbit nggih, sabbit aqdamana nggih. Saking kalimat sabbata yusabbitu tasbit. Artosipun tasbit niku tegar, teguh, istiqomah sampai akhir, sampai garis finish. Jadi hidayah irsyad itu seperti orang yang mendengarkan suara azan subuh, ya, mereka dengar, ya, itu baru hidayah irsyad. Kalau mendengar kemudian menghadiri sholat subuh, itulah yang mendapatkan hidayah irsyad dan hidayah taufik. Kalau mendengarkan adzan subuh kemudian hadir sholat subuh dan terus seperti itu sampai akhir hayat, itulah yang mendapatkan hidayah irsyad, taufik dan tasbit. Menawi sampun pikantuk hidayah paket lengkap niki wau, paket lengkap niku ya irsyad, ya taufik, ya tasbit. Nah, itulah yang nanti akan mengucapkan ya ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar wa qalu alhamdulillahilladzi hadana lihadza. Jadi kalau sudah di dunia mendapatkan hidayah yang paket lengkap tadi, itulah yang nantinya akan mengantarkan seseorang masuk ke jannah, kemudian bersama-sama akan mengucapkan alhamdulillahilladzi hadana lihadza. Nah, para bapak, para ibu, jamaah rahimakumullah, salajengipun tanda seseorang mendapatkan hidayah niku napa tandanya? Maka saged dipun pirsani wonten ing surat Al-An'am ayatipun 1 selangkung. Nggih. Wonten surat Al-An'am 1 selangkung niki Allah ngendikaken famay yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Barang siapa yang Allah kehendaki hidayah, maka Allah akan lapangkan hatinya untuk Islam. Manah kula njen sami niku dipun damel napa longgar, lapang. Longgar dan lapang kagem napa? Lil Islam. Ukurannya itu sangat luas. Napa? Islam. Mboten keranten kelompok ngaji, mboten keranten organisasi, mboten karena napa niku kelompok-kelompok, tetapi lil Islam. Jadi melihat sesuatu ataupun melihat perbedaan, ternyata landasannya adalah lil Islam, ya. Kosa wangsulipun wa may yurid ayyudillahu, tapi siapa yang dia tidak dapat hidayah, dia ini tidak dikehendaki hidayah, yaj'al sadrahu dayyiqan, dipun dadosaken manahipun niku sempit, sesek, ya. Jadi melihat kebaikan kok rasanya ampek, rasanya sesek, ya. Ka'annama yas'adu fis sama, seakan-akan dia itu mendaki ke atas langit, koyok munggah tambah sumpek, tambah ampek, tambah sesek. Nah, begitu. Ya, nah niki tanda mendapatkan hidayah niku yashrah sadrahu lil Islam. Bapak Ibu, memang untuk yashrah sadrahu lil Islam kita harus betul-betul latihan, kita harus betul-betul merenung
dan juga mengakui bahwa oh iya ya ukurannya memang Islam. Misalipun contoh nih, terjadi satu napa niku perbedaan niki pengalaman sekitar berapa tahun yang lalu riyen enten awal Ramadan benten niku lho Pak. Pernah nggih kowe dinten nek mboten kalian tuh Setu kali Ahad beberapa tahun yang lalu. Perbedaan ada yang lebih awal, ada yang napa hari mestinya selisih sehari. Ingkang landasanipun ru'yatul hilal niku jarine Setu pun poso nggih. Ingkang hisab nggih, ingkang nderek landasanipun hisab niku Setu pun poso. Ingkang nderek ru'yatul hilal niku lagi Ahad. Nah, ini kan fenomena di masyarakat kita. Nah, dulu waktu kita di pesantren di Baitul Hikmah waktu itu pesantren itu mengumumkan bahwa ketika pengumuman secara resmi bahwa Baitul Hikmah mengikuti hasil ru'yatul hilal, ikut pemerintah. Niku resmi dari lembaga. Tetapi asatid yang di dalamnya ini kan bermacam-macam. Nggih. Wonten ingkang aktif di Muhammadiyah, wonten ingkang mboten. Wonten akhirnya di kalangan para ustadz niku nggih benten-benten meskipun lembaganya mengumumkan ikut sesuai hasil ru'yatul hilal lewat pemerintah itu hari Ahad. Tapi wonten beberapa ustadz setumpun poso. Mergone napa? Karena ikut aktif di Muhammadiyah misalnya. Lah, saya termasuk yang puasa di hari Sabtu niku waktu itu. Nggih. Delalah hari itu Sabtu pagi jam 8 atau jam 9 ada silaturahim ke daerah Jumantono. Niku 4 orang ustadz termasuk saya. Nggih. Naik sepeda motor, nggih. Berarti nek wong papat kan sepeda motornya cukup kalih to niku, boncengan-boncengan. Sing ngarep niku sing urung poso, sing bonceng sing wis poso. Nah, niku kan unik waktu itu pengalaman saya. Akhirnya kita silaturahim ke Jumantono, ke rumah seorang di sana. Piyambake niku teng ngarep omah duwe wit duren gedhe. Nggih. Lah jam setengah sedoso niku Pak, kalih sahibul bait niku kan mriku nggih ikut pemerintah kan. Monggo niki katuran dipun dahar. Mumpung sisuk poso sisuk Ahad niku dipun paringi duren. Waduh masya enak banget. Kula kalih rencang kula sing pun poso niku mung entuk ambune tok. Lah rencang kula sing dereng poso niku masyaallah leb niku menikmati banget ya. Ya saya ya karena memang sudah puasa nggih mboten kok terus aku tak wailah aku tak mboten nggih mboten ya wis lah wis poso ya. Kemudian setelah selesai silaturahim piyambake Sahibul Bait niku lho kok mboten dahar. Rencang kula paring napa niku matur ngapunten niki sampun siap. Oh nggih ngapunten. Pun monggo dipun skicakaken. Yang 2 teman itu makan durian, yang kita ndak. Nggih. Jadi beliau yang makan durian niku hari itu memang menikmati, tapi kita sedang berjuang, nggih. Sedang berjuang gitu. Nah, setelah kita mau pamit, Sahibul Bait niku nggih paham, nggih. Nggih, leres. Niki monggo mangke dipun asta, dipun dahar mungkin nek ampun oh nggih matur suwun sanget kan rada ayem alhamdulillah digawani ngoten. Setelah itu kita pulang, kemudian habis maghrib kita makan duren. Coba niki jane mung peristiwa biasa tapi saya bisa mengambil hikmahnya. Napa to? Kita berbeda memang. Saat menjalani awal Ramadan. Sing rencang kula ikut ru'yatul hilal, yaitu ikut pemerintah hari Ahad. Kula dan rencang kula niku ikut hisab bahwa hari Sabtu sudah puasa. Beda tapi iso boncengan bareng, iso dolan bareng, mung ora barenge mangan duren tok. Nggih. Sing mangan duren kono jam 10, kula bar maghrib. Ya. Tapi kan itu masing-masing bisa yashrah sadrahu, bisa lapang dada, bisa lapang hatinya. Ternyata meskipun beda tetap bisa bersama ketika landasannya adalah Islam. Lah kenapa terjadi permusuhan? Karena nyuwun sewu kadang-kadang
aku bener kowe salah. Lah nek aku bener kowe salah, sudah wassalam. Sing kono ya ngono, aku bener kowe salah. Akhirnya napa? Saling menyalahkan. Padahal Imam Syafi'i rahimahullah dia mengatakan pendapatku itu benar, tapi yahtamilul khata, bisa jadi juga salah. Pendapatmu salah di mataku, bisa jadi benar. Artosipun menawi saged yashrah sadrahu lil Islam niku mudah-mudahan kita termasuk orang yang dapat napa hidayah kalau wau. Ya. Jadi meskipun beberapa waktu lalu, beberapa tahun lalu niku jane mung dolan niku ya biasa, tapi saya mengambil ini hikmah yang luar biasa. Kula critakake termasuk ke santri tak critakake. Lho saya lho sama Ustadz Fulan. Ya beda kasih poso. Iso dolan bareng. Iso silaturahim bareng. Sing ora bareng mung mangan napa? Durene niku tok. Umpama bareng jane ya seru ya, tapi kan ya kalau enggak apa niku kalau enggak bareng kan kemudian bisa dijadikan pelajaran dan sebagainya. Niku. Nah, Bapak Ibu, akhiripun penduduk surga yang mengucapkan alhamdulillahilladzi hadana lihada menjadikan satu pelajaran bahwa hidayah ternyata sangat penting, bahwa Allah Subhanahu wa taala menjadikan penduduk surga bersyukur kepada Allah, menjadikan kesuksesan mereka dikembalikan kepada Allah. Hidayah, saking pentingipun hidayah, kula nyan sami nyuwun dhateng Allah saklebetipun setunggal dinten minimal 17 kali. Niku nek nindakake salat sing wajib-wajib tok, dereng ditambahi sing napa sunnah-sunnah lebih banyak lagi. Lah meskipun kadang-kadang kita tadi luput saat meminta. Lah kalau memang menganggap ini penting nggih monggo saat mengucapkan ihdinas siratal mustaqim kita hadirkan hati kita sedang meminta. Loh tapi angel lho tat jenenge salat kadang-kadang wis niat khusyuk dari awal tapi yo jek eling wae digodha wae ya memang setan niku tugase nggodha menungso. Lah nek setan orang nggodha terus mosok nganggur. Terus gaweane napa setan niku nek orang nggodha? Ya sudah kita yang melawan, kita bisa ingat yang lain, kita kembalikan lagi, kita mohon perlindungan kepada Allah lan sak piturutipun. Alhamdulillah awake dhewe digodha setan, ijik dianggap musuhnya setan. Nah repotnya nek ora digodha mergo dianggap kanca jarine ya. Jadi kita sholat ya kalau memang ada godaan kita kembalikan lagi, kita lawan, kita mohon perlindungan gitu ya. Alhamdulillah sesuai dengan apa yang Allah dawuhke, innasyaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Setan itu musuh, jadikanlah dia musuh. Alhamdulillah kalau kita dianggap musuhnya setan. Dan dianggap kancane pripun? Misalnya sholat khusyuk banget dari awal sampai khusyuk banget, wis pokoknya khusyuk. Begitu selesai sholat, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, terus batin, oh tibae wong sak Sukoharjo sing khusyuk aku tok tibae. Wong sak mene kae sing khusyuk mung aku tok, liyane ora khusyuk. Melihat yang lain elek kabeh, sing apik mung aku. Nah itu kan sesama setan ngobrol kan itu. Kok ora digodha to kae? Ora. Lah ngopo? Wis boloku. Lah sudah merasa diri paling baik. Apa yang diceritakan Allah dalam Al-Qur'an? Ana khairum minhu. Setan itu mengatakan saya lebih baik dari Adam. Ya kan? Jadi kalau ketika saya lebih baik dari yang lain, hati-hati ya. Nggih apabila mekaten Bapak Ibu niki berbagi napa niku pengalaman kemawon makiten kalian hidayah. Nggih mugi-mugi kula njen sami kalebet tiang-tiang ingkang pikantuk hidayah irsyad, hidayah taufik lan ugi hidayah tasbih. Nggih amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kita aturaken nggih. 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 Supaya bisa menerima dengan lapang dada. Nggih. Nggih. Itu apakah ada indikator dalam
menyelesaikan solusi dalam perbedaan itu, indikator apa yang paling baik untuk bisa kita lebih apa baik dalam hubungan. Nggih. Nggih. Kita mengembalikan kepada masing-masing. Nggih. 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 Nggih, matur nuwun sanget. Nyun sewu niki nambah sekedhik nggih wonten sekedhik tambahan kados pundi indikator utawi cara untuk dalam mensikapi misalnya perbedaan nggih. Jadi nyun sewu. Kalau kita melihat salah satu faedah yang ada di surat Al-Alaq nggih, Bapak Ibu. Surat Al-Alaq niku diawali dengan kalimat napa niku? Iqra. Bacalah. Jadi perintah Allah kepada kita itu membaca, artinya belajar. Ilmu, terus perbanyak ilmu. Ilmu, tapi ilmu di sini adalah ilmu yang diamalkan tentunya. Kalau kita lihat di akhir surat Al-Alaq niku lafadzipun apa? Wasjud waqtarib. Ini ada satu faedah hubungan antara awal dan akhir surat Al-Alaq. Ternyata orang itu semakin nambah, semakin berilmu, dia semakin wasjud waqtarib. Semakin tinggi ilmunya, semakin tunduk, semakin patuh, semakin tawadhu ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Artosipun semakin tinggi ilmunya, semakin bijak dalam menghadapi persoalan. Bijak itu artinya hikmah. Dalam surat Luqman, kenapa Luqman itu dijuluki Al-Hakim? Karena Luqman adalah orang yang ahli hikmah. Hikmah niku napa? Al-isobatu fil qaul wal fi'l. Benar dan tepat dalam ucapan maupun perbuatan. Nah, benar dan tepat dalam ucapan maupun perbuatan itu tentu kita akan lebih memahami kondisi kita masing-masing. Contoh nyun sewu, kita hari itu satu kebenaran bahwa beras itu mahal, misalnya beras itu mahal, itu satu kenyataan hari itu. Kita kedatangan tamu, kemudian tamu itu datang ke rumah kita, kita menghidangkan makan ya. Saat tamu sedang makan, kita ngomong, wah Pak, saiki beras ki larang yo. Niku tepat mboten? Tepat mboten? Mboten nggih. Tapi benar mboten? Benar, tapi tepat mboten? Mboten. Artinya hikmah itu al-isobatu fil qaul wal fi'l, benar dan tepat. Bisa jadi kita bersikapnya benar, bisa jadi. Tetapi mungkin kurang tepat. Kebenarannya apa? Beras saiki larang. Bener. Tapi ngomongnya pas tamu di rumah kita, saat makan di rumah kita, terus kita ngomong, Pak, beras ki larang yo. Padahal pas di arep tanduk sisan. Kira-kira sida mboten iki. Lah niku jadi monggo itu kita semua masing-masing bisa mengerti apa namanya yang tepat itu yang mana, yang benar dan yang tepat, ya. Misalnya tadi yang saya contohkan ketika saya bersama teman tadi. Kalau saya berpendapat dengan pendapat saya, kan benar, tapi nih saya nyalah ke dia, enggak tepat. Mungkin apa namanya saya berpendapat dengan pendapat saya benar, ning aku ora gelem dolan karo dhek, mergone karena beda pendapat, itu yang tidak tepat. Jadi nanti kembali kepada hikmah. Ini kalau dikupas luas banget, Pak. Al-isobatu fil qaul wal fi'al niki ya tentang hikmah. Makanya Luqman diberi julukan Al-Hakim. Kemudian terakhir, jadi semakin kita mempelajari ilmu, insya Allah dengan hikmah Allah akan memberikan karunia semakin lapang, kemudian semakin apa namanya bijak. Nggih, ngoten, saya kira ngoten nggih. Kalau indikatornya nggih, monggo nanti masing-masing bisa melihat mana yang lebih tepat, mana yang lebih apa namanya baik. Kalau misalnya karena kan masing-masing kondisi dan tempat tentu saja kan berbeda-beda. Nggih. Ngoten, Bapak nggih, wallahu a'lam bishawab. Nggih. Nggih niki sampun cekap ketinggalipun, mangkok-mangkoknya sudah disiapkan. Mungkin nek kula lanjut malah ra entuk bagian. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.